Seo an rud a bhíonn na pióga Sweeney Todd. Báilte ag siomra cuairte an tríal. In bhfuil bíanaí agus deachanaí éagsúla a gurtar éagsúlach carainaí na le agus iad a fannach go fáideach bhrethúnas an ar mrethúnaí brethúnacha tuigeann tú. Seasaigí, seo é an tríal. Is mise an bretheh cúna ní Brennan Morris. Is mise an bretheh Ruthní Hainan. Jazz Casalat. Jazz Casalatsa, go cool tú. JK, just cardamod. Is bretheh besties muint. Tá sé sin go deas, Tásúlam nach gur an teisteach ar bhfuil ról mar bhrethúnaí, ná mar cháirte. Tá ag na go háling ní mo cín roias. Gur míle mahad. Sin Casala, rave agus streish. Brethúna. Is go leiscail. Wow, ok, ní chuidim, ach duna í staidir. Tá mu seo le bí a chud ar a tríal. An bhfuil tú badig. Baddy, addy, no. No, tá mé sásta rud a bheith chuir mo bheith. Sin chur chuige samú. Wow. Rónar mi addy. Brethúnaí dána. Ag bogadai, cid a ísanship mar bhil seoid? Brawling Cosh Gurham. Sin rud átá. Cosh, yeah. No, ceam go cosh áling mar bhil seog. Ein tím leat, ach mar sin hain ní cáise tar a tríalne is Caca Blue Millish a Caca Gar nó Ron Chester. Ceapaí mar bhealach acnáíocht le foiilech bácála a úsáid agus choramó bí a laidú I measc lochdaibh bhlach lia I dús an fichiú híis. Cosh? I rís, ní ha. Mas an bhil sé millish. Mas tú an é sin an rud a bhín tíbiste go fiog milnar. Tásúlam na chamar ní. Well, nis málam iad, but ní málam cácí nolog, so se cos le cáca nolog? Nope, ní Caca nolog atá, ach Caca Gar. Gur, like gur ag textile ag gabi le saní le aig XD. Or cuiine punk L. Bhí tosa ag teagsá a chábhín san é. Yeah. Nar bhí tú fithe. Ní lára muid fuin ís chóracha texála sin. Réanús, is as blachrí eise, anús cónla. Ní aithní mé seo. Seans go tú óg. Okay. Níl cuisine vlog lí ar ólas at. Okay, grandma. Ísecha sa ríist, tá muid I leog óg agus ólach. Ó, agus mar ólas bleise, fáitir an cáca seo a gcorca freisin, áite Dr. Gudge Go sin tarm dair a gurci. Ach, ó na daine a gurci. Tá siad fudife, ceart a bhretheh, ní léon rud eile le rá faoi sin. I railein, Cáca seo. Okay, níos mo dé. Okay, cáca gur na cha. No, a wrong gur. Cáca gur. ó, tá siad a gáil ar mire. Din defir, táir betha gó. Anish? Okay. Fatek. Like on rapper in. Yeah. 1 sec. Da-dum, da-dum. Ein, do, tree. Oh! Níl cumar á bhhair chórsaí. Blan sé cos leis an dá down. Yeah. Ew, ní union se go máchan erid. Sin lupa. ASMR. Ceach bhfuil sé táis agus teir me an am chéanna? Is málam an pís seo. No, blasan sin cos a croissant tar a bránach in éis le brí. Á, Gudge bocht. Cid a cheapanta sa rú? Níl cá seán tá díma arm nach chuil cá sé. Och, a seo ríist. No, níl cá seán. Is sais fiol bheitsteireach atá an. Seo an rud a bhíonn na pióga Sweeney Todd. Ok, níl sé sin go deas. Wow. Cos le bricky nar dhégan. Yeah, tá sé cho. It's sé Trump. Well, dunan sé cíal mar sin go bhfuil se sa gcóirtainneomh. Curtar ina le go bhfuil Caca Gar roicheomh. Cén ócád ag an hen tú seo. Like, bhí sé súil gur mill seo gotá nach fós ní mé cínta bhfuil sé millish nó gurt. Ach, cool mé ráfla go na hindíní seo. Don bhric fásta. A níosá é seo an bhricfast. Well, beidir go sé sláintúil ar bhealach nach bhfuil le feicáil. Sláintúil? Yeah. Well, tá tuiríiste han. An bell céna go fion sláintúil. Réidim sé sin freisin na chara, cean gon chuig sa lá. Ach, ní ólan mu ar a job, agus tá job le dunan se fós. Curtar ina le nó deirtar gur caca roicheomh caca gur. Ceir a ceapan tú. Mic sin sound. Ciantach. Look, Lisa back.
ucha san. Bíí profisiúnta a bhreithnaí. Ce far thug se be brethúnas sin? Ní bháin go bhfuil sé tumh. Ach níl sé go deas. Well, do gnáid má rudí tá teomh, ba níir se seachtas. Ai, profisiúnta! Níor an écrúcnú sé rohór agus just ní sam cé éníad seo tá brnarm. Seanir im nach léa is socha. An bhreithúnach, ach, sin an postastói. Éad má faoi gár? Is mála mé tuis go dogann sé stair cultúr, is pí blach lia, pí curcií, pí stair don tír, so ní féling é chuir sa brísú mar is rud éarnach agus níl mór an bí tradiisiúnta ein, marall rudí. Tá an cáca gur nó cáca Chester ciúntach ach fós tá grá ein dómh ceapan. Dó, tá grá ein dó. Well, ní ceanháin as péidir roghana go rud a cinn an litir goid Ceapam hain gur réalú mai sin? Ná bach. Go dtíon chéad trí le cháirte feice me a gúirtship.